Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le tcuh mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September pa 6 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 13, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 13. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Baˍlaˍdaˍ ve yaˇ paˍ Meˍroˇdaˆ Baˍlaˍdaˍ lehˬ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ naˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ htaꞈ liꞈ teˇ k'oˆ leh laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ feu laˇ piˇ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ lehˬ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ yawˇ ve hpu shi sha hawˉ, naˍ manˇ hawˉ leh yawˇ ve maꞈ hk'eun hk'a peu-eˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ maˇ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˇ caˆ meuˇ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ e a poˍ teˇ hpaˍ hk'ai maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ hk'a dawˇ nawˇ-e ve a poˍ teˇ maˬ chaw, ngaˆ k'uˉ pui a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˆ k'uˉ pui k'oˆ ve chaw, heh puiˉ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ngaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˆ teˇ hkeh chi awˬ mvuh teˇ mvuh kaꞈ maˇ nawꞈ ceˇ. K'uˉ pui-e hpehꞈ ve, awˬ mvuh teˇ nu maˇ nawꞈ ceˇ pa taw, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ kaˆ jaˇ ve pa taw zuhꞈ maˇ g'a leh g'aˇ hteꞈ hk'anˇ ve. Chi hk'e te te hk'anˇ ve pa taw, ngaˆ awˬ hoˉ te paˍ chi g'aꞈ ngaˆ hk'a peu-eˬ aꞈ kuˬ hpawnˬ-a leh hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ nyi leh, haˍ ve maˇ heˆ pa taw teˇ g'aˇ ve awˬ mvuh teˇ mvuh teˇ mvuh ca htawˆ piˇ-a k'oˆ leh hk'a peu-eˬ jehˬ daꞈ leh, ngaˆ teˇ hpaˍ chi ngaˆ k'uˉ pui lonˉ oˇ ve htaꞈ geh k'ai leh teˇ g'aˇ teˇ mvuh teˇ mvuh htawˆ nehˉ piˇ ve ceˇ. Ngaˆ chi ma ma ve awˬ mvuh ngaˆ chi teˇ g'aˇ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo hk'a biˇ htawˆ nehˉ piˇ-a ve teˇ naˇ, ngaˆ chi teˇ hkeh chaw shu-a aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve ngaˆ teˇ hkeh hpehꞈ la ve le. Oˉ k'oˍ hk'oˆ aꞈ taˍ leh, tawˍ laꞈ k'oˆ aꞈ taˍ leh, mehˍ tu aꞈ taˍ leh, hk'a peu-eˬ chaw nyi sha jaˇ, awˬ sheuˉ laiˉ ceuˬ cawˬ leh nyi sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve, ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve ngaˆ teˇ hkeh k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ chi yawˇ hk'aw yawˇ daꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, daꞈ caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve, nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ toˇ ve, yawˇ cheuˬ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ toˇ ve, yawˇ ngaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'e le teˇ hkeh kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ lawn chi hk'e tiˉ k'oˆ toˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˆ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ jehˬ daꞈ ve ceˇ. A chi chi hk'e te hpehˇ maˇ hpehꞈ. Chi hpaˇ caˆ, chi ngaˆ chi caˆ muiˬ jaˇ, hkui muiˬ jaˇ, maˇ hpehꞈ taˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ mvuh yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ-a veuˬ k'oˆ leh k'awꞈ k'awꞈ hpoˆ k'ai leh teˇ g'aˇ teˇ mvuh k'awꞈ htawˆ hk'awꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'uˉ puiˉ puiˉ-ehˍ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˆ k'uˉ pui k'awꞈ hpehꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ kaˆ jaˇ ve pa taw shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga piˇ leh awˬ leh meuˇ kaˆ jaˇ leh kaˆ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ awˬ mvuh teˇ mvuh-e kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ mvuh yawˇ htaꞈ ca htawˆ nehˉ piˇ-a ve pa taw, awˬ sheuˉ laiˉ ceuˬ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve ngaˆ hpehꞈ la htaˇ, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ. Yawˇ daꞈ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ caˆ muiˬ ve tiˉ te ve pa taw awˬ leh meuˇ shu ve awˬ mvuh hk'a peu-eˬ k'awꞈ htawˆ hk'awꞈ-e piˇ-a htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ shiˍ leh k'ai taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, ciˉ paˍ caˍ ma taˍ leh teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ hk'a ceꞈ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ k'o nyi paw la ve ngaˬ hui leuˇ ve, awˬ k'o nyi paw la ve ngaˬ hui maˇ nawˇ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ, a lo ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ tehꞈ nawˬ nyi ma uiˍ ve k'o, chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ-a laˇ k'o, nawˬ awˬ k'o nyi ceh hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Nawˬ awˬ k'o nyi paw la ve hk'e awˬ leh meuˇ nawˬ k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ leh hpehꞈ sha laˇ ve, ngaˆ mvuh laiˉ mvuh g'a ve pa taw awˬ sheuˉ daꞈ jaˇ leh nyi sha la jaˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ awˬ k'o nyi paw la kaꞈ paw la sha la htaˇ, a shu yawˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh nyi ma uiˍ ve caˆ muiˬ hkui muiˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, shaꞈ teꞈ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ ve le k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 12, 12 awˬ hk'aw lo, nawˬ paw sha laˇ ve nawˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ pa taw mehˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, kanˉ te leh ngaˬ hui paw sha la ve dawˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui paw sha la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw paw sha la ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ maˇ dawˇ leh yawˇ paw sha ve, yawˇ mvuhˇmiˬ daꞈ ve, yawˇ cheuˬ ve tehꞈ dawˇ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. A shu le k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa Aˍhkaˆ geh lo teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ shiˉ awˬ ka maˇ g'a taˉ. Bon liˇ shiˉ liˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu te ve yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te leh chi maw maw baˬ taˉ peuˬ ve Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ kaꞈ yawˇ caˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chi G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ lehˬ yawˇ htaꞈ ca ho la ve, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ ngaˬ hui bawˆ g'aˇ peuˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ hui hkawˇ na k'o nawˬ aꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ taˇ dawˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ ngaˬ te luˬ piˇ a ve nawˬ mawˬ a ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, Seˍnaˍhkaˍriˆ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍsaˍhkiˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ peu leh, Seˍnaˍhkaˍriˆ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ 155000 g'aˇ htaꞈ teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ tiˇ pehˍ ve, Seˍnaˍhkaˍriˆ kaꞈ k'oˆ kawˆ jaˇ yaꞈ taw jaˇ ve pa taw k'awꞈ hpaw k'oꞈ e ve teˇ yanˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te luˬ tehꞈ k'oˆ ve Seˍnaˍhkaˍriˆ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve, k'o G'uiˬsha chi hk'e taw taw ga piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chi awˬ jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ la ve, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui tiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ G'uiˬsha chaw a shaꞈ 15 hk'awꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ leh a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh piˇ ve, chi ve teˇ taw gaˬ htaˇ Heˍsaˍhkiˆ chi g'aˇ hteꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ yawˇ geh lo cawˬ la le k'oˆ k'o, hpu shi sha hawˉ naˍ ma hawˉ maꞈ hk'eu teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ te g'a ve, yawˇ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ kuiˬ ve, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ tuˬ ve yehˬ lonˉ aꞈ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o paw sha jaˇ ve Heˍsaˍhkiˆ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ paw sha jaˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, awˬ baˬ lo ji mvuhˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chaw ca jaˆ nyi la ve. Yaꞈ hk'aˇ jaˆ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ jaˆ nyi paweh maˇ te leh awˬ k'awehꞈ te laˬ ve, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ le, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ aˬ htoꞈ ma meh le k'o, Baˍlaˍdaˍ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Meˍroˇdaˆ Baˍlaˍdaˍ aˬ htoꞈ ma te piˇ le, k'ai peu leh Heˍsaˍhkiˆ naˬ ve aꞈ ca na nyi tcuh leh laꞈ shawˍ ca piˇ la tcuh te ve naˉ, chehˇ ha cawˬ ha leh na la ve k'oˆ ve pa taw ca ga la ve hk'e te maˍ piˇ ca jaˆ nyi la ve hteˇ k'o, oˇ ve yawˇ htaˇ Heˍsaˍhkiˆ chi aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve hpu shi teh kuiˬ, yawˇ ve hpu teh kuiˬ, yawˇ ve shi teh kuiˬ, yawˇ ve laꞈ caˉ teh kuiˬ, yawˇ ve bon yehˬ taˍ leh hawˉ yehˬ taˍ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te shiˍ maˍ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ. Ca taw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laˬ leh na nyi ve chaw chi teˇ hpaˍ a shu le tehꞈ na nyi ve le, Iˉsaˍyaˆ laˬ ve law. Baˍbuˍlonˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ le k'o, hk'a peu-eˬ maˍ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve aꞈ chi hk'e te maˍ piˇ ve pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ piˇ ve hk'e le awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Heˍsaˍhkiˆ yawˇ awˬ co-e maˇ hpuˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve jawˇmawˇ awˬ co-e gaˬ htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ, bon yehˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ ceh tiˉ hk'a peu-eˬ bawˆ yuˬ dawˆ yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ca hpeuꞈ maˍ ve, aˬ htoꞈ ma maˇ hkawˇ k'o cawˇ ve naˉ, maˇ hkawˇ k'o cawˇ ve, ngaˬ chi hk'e cawˬ ve, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ caˆ muiˬ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ yaˍ ve, yawˇ cawˬ ve, shu aꞈ ca hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ co-e htaˇ tiˉ k'o maˇ g'a luˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ co-e, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ hawˍ yaꞈ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ co-e gaˬ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ yuˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ k'o nyi paw la ve htaꞈ kaꞈ awˬ k'o nyi maˇ teh a leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi, shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh shu htaꞈ shu awˬ hk'oˆ caˆ muiˬ hkeuꞈ muiˬ leh yaˍ ve yaˍ ngawˇ ngawˇ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ taˇ caˆ muiˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˉ le. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 14 leh 16 htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 14 leh 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nawˬ geh g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui nawˬ geh g'a taˍ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui hk'a shuˍ hkehˉ chaw hk'e g'a te toˇ chehˇ htaˇ, g'a chehˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ g'uiˬ ha hk'a shuˍ mehˉ k'ai chehˇ leh, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ ponˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ teˇ maˬ te tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ chi hk'a peu-eˬ nawˬ geh g'a taˍ ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh la paˇ neˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ aˉ yaˇ k'awꞈ aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ cawˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shaw hpoˆ taˍ leh chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve mehˆ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ awˬ pon hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ma shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, yawˇ hui hpaw tawˇ chehˇ ve ceˇ, yawˇ hui hkehˉ chaw hk'e hpehꞈ ve, yawˇ hui iˉ kaˆ shaˉ aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh g'a suh tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ chaw yuˬ k'ai maˇ g'a ve chi pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ k'o nyi paw la ve yoˬ. Ngaˬ hui suh kaꞈ ngaˬ hui geh paˇ laˬ tuˬ mehˆ, ngaˬ hui ve k'awˇ k'awꞈ hk'aw keu laˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'aw ceh tuˬ baˬ tuˬ ve awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ tanˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. A shu teˇ co-e paˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ awˬ pi lonˉ teˇ co-e htaˇ k'o, hpu tehˇ kaˇ hpu piˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ k'o hpu piˍ yehˇ ve, hpu piˍ k'oˆ ve chaw hpu tehˬ tehˬ te leh lawˬ ve kaˇ laˇ hpu co-e htaˇ ve hpu hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh haꞈ shaˉ le k'o, ca duˇ tuˬ aˉ taˍ ve yoˬ. Maˇ caˇ maˇ dawˬ, meuꞈ kuˬ kaˆ kuˬ te suh leh ca hpu hk'e te duˇ tuˬ aˉ leh mehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ miˬguiˬ hk'aw taˇ tuˬ baˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ pa nawˬ hk'a dehꞈ caˇ, hk'a dehꞈ veuꞈ, hk'a dehꞈ yehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon nawˬ hk'a dehꞈ taˆ, nawˬ shaw hpoˆ tuˬ taˇ cawˇ ve, nawˬ shaw hpoˆ aꞈ htaˇ nawˬ ve co ha shaw k'ai k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve chi ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ paw sha tcuh laˇ k'o, nawˬ geh lo yehˬ hk'aw kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a ga piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a pehˬ piˇ tuˬ ve, g'a te piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ paw sha jaˇ ve chaw k'oˆ laˇ k'o, Yawˇbaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 12 te 17 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Haꞈ g'awˇ ve chaw kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ leh, hkui k'awꞈ paˍ teˇ hpaˍ ve hkui sheh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haꞈ g'awˇ ve chaw hui awˬ pa hk'e hpehꞈ leh, dawˇ haˍ chehˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haiˬ ve chaw hui ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ piˇ leh, yawˇ hui awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ yawˇ paw sha ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le. Haꞈ ve g'awˇ ve chaꞈ htaꞈ ga piˇ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi htaꞈ ga piˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o mehˆ shiˍ ceˇ. Hkui k'awꞈ paˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hkui sheh yawˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, haꞈ ve g'awˇ ve chaw hui ve awˬ pa hk'e le yawˇ shawˍ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ ve htaꞈ Yawˇbaˆ yawˇ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh G'uiˬsha awˬ bon daꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Chehˇ maˇ peuˬ ve yehˬ te hpoˆ chehˇ laˇ, ciˇ maˇ peuˬ ve mawˬ tawˍ ka tiˉ vuiˬ hpoˆ chehˇ laˇ, ca hpfuhˇ maˇ peuˬ ve shi tiˉ vuiˬ teh chehˇ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ taˍ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˇ chehˇ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui teˇ maˬ teˇ pawehˇ ga piˇ a k'o, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve teꞈ sha e tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ a ve kaꞈ, ngaˬ hui ve mawˇ Jeˍsuˆ htaꞈ maˇ piˇ taˍ ve lawˇ hpaꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ laˇ. Nawˬ ve co ha sho laˇ k'o, nawˬ mawˇ jeˬ laˇ laiˉ baˬ taˉ tuˬ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ k'o, Yawˇbaˆ hk'e le te hk'aˬ ma awˬ bon uiˍ tuˬ le. Daꞈ ve kanˉ chi hk'e ve htaꞈ te chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ ve pa taw, Yawˇbaˆ g'a tuˬ hkanˍ kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon nyiˇ pun naꞈ piˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh, nawˬ ve yehˬ miˉ taˇ hoˆ taˍ le. Nawˬ ve yehˬ miˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpaw taˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ la piˇ. Nawˬ ve laꞈ sheh taˇ tsuhˇ tiꞈ taˍ, nawˬ ve laꞈ taw k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ che k'o g'a che k'o leh ga piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Shu awˬ pon aˉ g'uiˬ ha hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ mvuhˇ cha chiˇ ve htaꞈ kaꞈ leh shu htaꞈ baˬ ve aˉ g'uiˬ ha piˇ g'a ve hk'e, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ taˇ dawˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi sheˍ. Haꞈ shaˉ taˍ ve k'oˆ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Haꞈ shaˉ ve k'o, haꞈ shaˉ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ shuˍ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, Teˇ hpaˍ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ leh yawˇ ceh tiˉ shaw hpoˆ taˍ ve chaw k'o loˍ chehˇ ve, nawˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ taˍ k'o lehˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mahatma Gandhi k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, nawˬ geh lo nawˬ loˍ ve aꞈ kehˉ cawˬ k'o, oˇ ve shu mawˇ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te piˇ taˍ peuˬ ve pa taw, nawˬ yehˇ cawˇ ve, nawˬ caˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ geh cawˬ k'o, cawˬ ve oˇ ve chaw shu ve mawˇ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ la tuˬ te leh shu htaꞈ k'awꞈ pehˍ piˇ ve k'o, chi nawˬ daꞈ ve mawˇ a shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve mawˇ a shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, bon maˍ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˇ chehˇ ve, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ 5000 g'a paˍ k'o 5000 g'a tuˬ te ve, 2000 g'a paˍ k'o 2000 g'a tuˬ te ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ la tuˬ te ve, maˇ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ pehˍ piˇ chehˇ ve, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ chehˇ ve hk'e le maˇ fiˍ k'ai piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teuˇ taˍ ve suh taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon chi aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chi hk'e te yehˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ caˆ muiˬ ve hkui muiˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca g'a ve tehꞈ dawˇ leh caˆ muiˬ hkui muiˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ loˬ. Laꞈ haˉ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'ai-a laˇ k'o, nawˬ awˬ k'o nyi k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw hk'a biˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, teˇ pawˆ awˬ k'o nyi maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ caˆ muiˬ ve hkui muiˬ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ ceˬ te ve pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve leh, awˬ bon chi teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ caˆ muiˬ hkui muiˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ ve k'o haꞈ shaˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aˬ g'a nawˇ la ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui paw la htaˇ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve shiˍ la puiˉ la ve cheuˬ la ve daꞈ la ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve chaw loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh shaw hpoˆ taˍ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ bon htaꞈ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la ve pa taw, nawˉ hpu iˉ kaˆ kehˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˬ leh cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ g'awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ piˇ laˇ, veuꞈ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ veuꞈ tuˬ piˇ laˇ, chehˇ kuiˬ loˍ ve chaw htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ laˇ leh, kanˉ te tuˬ loˍ ve chaw yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law mawˇ jeˬ awˬ lawn kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ k'o nyi paw la tcuh laˇ ve htawˇ, awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma hk'aw maˇ hpehꞈ bawˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ ve naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ chi g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ co zuhꞈ miˉ zuhꞈ ve leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yehˬ k'a yaˇ teˇ maˬ le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ hpehꞈ tuˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ te biˇ te hawˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ chawˇ oˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ tuˬ ve htaꞈ te gaˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ mawˇ awˬ to chaw htawˇ yaꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ oˇ nawˬ awˬ meh hk'a lo cawˬ le, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi sheˍ. Venˇbaˆ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, nyi ma luˬ leh yaꞈ taw jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ oˇ nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ, Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ te chehˇ laˇ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ te k'o, Hkriꞈ g'uˇ suhˍ piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ.